ngishile i-appointment. Hayi ne. Ewe ne. Khawundixelele ke igama lakho ungubani. Ndizojonga apha encwadini uba ubhalisiwe na. Buthe ungubani kabele igama lakho. Apha ndibona kubhalwe ukuba uzohlamba iinwele zakho uzogqiba uzichebe. Ingaba uzokwenza oko andithi? Okay. Ceba. Uzihlambe.
uzohlamba ngayo kuphume bonke ubumdaka obulapha ezinweleni zakho. Mandivule ke ngoku ndiputyuze ndizokuhlamba. Mandikwesule ke ngoku iinwele zakho ngokuba sendigqibile ukuzihlamba kwaye sezicocekile ke ngoku. Sezomile ke ngoku iinwele zakho, khawuphinde uyohlala phaa esitulweni ndizoqalisa ukuzicheba. Ndizoqala ngale kama inamazinyo amakhulu, ndikame iinwele zakho ukuze kube lula ukuzicheba. Zahlukahlukene ngoba okwangoku ingathi zisaphithene.
uhambe kakuhle. Ndiyakuthemba nawe uyazithanda indlela esibukeka ngayo. Enkosi ngokuza kule saloni yam ukuze ndikwazi ukumamarisha nje kancinane. Ndiza kubona kwithuba elizayo. Uhambe kakuhle. Bye bye.